Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Mat RK. Bagi kawan-kawan yang menunaikan ibadah puasa, selamat berbuka puasa. Di video kali ini saya akan berbuka puasa dengan ini dia. Nah, ini adalah Indomie terpedas yang ada di Malaysia ya. Ini Indomie terpedas yang ada di Malaysia. Ini dia kari, bukan goreng. Ini kari ya. Tapi saya tidak akan makan dengan satu bungkus. Saya akan makan dengan 3 bungkus. Nih. Ini Indomie terpedas yang ada di Malaysia. Oke, ini dia. Oke, Mame, ini Mame. Oke, kita coba ya. Bagaimana rasa dia dan bagaimana pedasnya dia. Kita coba dengan makan 3 bungkus. Oke. Kita buka dulu guys ya. Sorry guys ya, tidak ada meja ya. Sorry, tidak ada meja sebab kita lagi di kos-kosan ya. Jadi tidak ada meja. Jadi kita dengan ala kadarnya aja ya. Kita coba ya. Ini dia, ini bumbu dia ya, nih. Isinya banyak ya guys ya. 3 biji tapi penuh ya. Isinya banyak. Sabar guys ya, kita tuang air panas. Oke guys, ini dia guys. Ini banyak betul. Ini dia belum matang ya. Kita tunggu sampai matang dulu. Oke, ini dia guys. Oke, ini dia. Kita masukkan bumbu dulu ya. Oke, ini dia satu bumbunya. Boleh tengok merah betul. Ini satu. Ini dua. Ini ada 2 ya. Sorry guys ya, tidak ada meja jadi kita pegang aja ya. Tidak ada meja jadi kita pegang. Bau pun udah pedas. Ini lagi ini. Tambah bumbunya. Boleh kalian tengok ya. Ini cabenya dia. Boleh kalian tengok ya cabenya. Ini mie terpedas yang ada di Malaysia ya. Ini mie terpedas yang ada di Malaysia. Nih. Wih, cabai dia. Boleh kalian tengok guys. Video ya. Kita aduk dulu. Guys, coba dulu kuahnya guys ya.
Lumayan ya, udah lumayan. Sorry guys ya, nggak ada meja, jadi gua pegang aja. Memang pedas betul. Udah pedas, panas. Wih. Mungkin kalau yang goreng nggak kayak gini ya, sebab yang goreng tidak ada kuahnya, dia tidak panas. Ini udah panas, pedas. Kalian tengok cabenya nih. Wih. Sudah guys ya. Enak guys, pedas.
gila ya, habis buka puasa makan ini. Wih, ampun betul. Oke, sudah habis aja. Udah habis ya. Habis. Oke guys, sekian video dari saya. Jangan lupa subscribe, jangan lupa subscribe, like, dan komen di channel Mat RK. Oke guys, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, bye bye.